Patgen akakabsat ken Kristo, nagtitipon tayo ita iti balay ti Apo. Kas isagsagana dagiti puso tayo nga agdaydayaw. Laglagipen nga inayaban na tayo ti Apo nga addaan tured. Nga agtultuloy amang gunod iti baligi babaen iti panangidaulo ken panalaknib ni Kristo. Taammo tayo nga isunat mangirupir kada tayo. Sumrek kayo anapnuan ti panagyaman iti templo na. Agdaydayaw kayo amapan iti sanktuaryo na. Agyaman kayo kenkwana itanok tayo tinagan na. Umay kami, o Apo, silulukat dagiti puso mi, nakasagana nga agitanggulo, babaen ti kirid nga ipay mo. Iti daytoy lubong asaan ang masinunood dagiti paspasamak, masubbot tayo kadagiti narikut, ken nadagsen akasasaad, lagipen dagiti sao ni Josue, agbalin ka at tured ken nabileg. Di ka agtaeng, ken di kanto agamak, tani Hioba a Diyos mo, ket addaken ka no sa dino ti papanam. Itangal daw, nag-uumong tayo saan laing akas agdaydayaw, ngem kas iglesia anaidaton, ken naibaon, nga agidaulo as itutured, babaen iti pakararag, panagserbi, ken panagsaksi. Naayaban kami nga agidaulo nga addaan tured, babaen ti panangiwanwan ti Espiritu. Gloria kumaken Ama,
Kararag tayo. Bendito ken managayat nga Dios, pagyamanan mi iti daytoy nga kanito, isungin sagot mo iti sagtunggal maysa kada kami. Wenno Dios, pagyamanan mi iti napintas nga aldaw, napintas nga panawen, ken iti napintas nga salunat. Adu ti pagyamanan mi o Dios, ket itultuloy mi iti agyaman, iti panang celebrar mi iti 48 founding anniversary iti tumpuyog. Wenno Dios, dawaten mi nga iti daytoy nga kanito, isaganam dagiti puspuso mi ken panpanunot mi nga agrukbab agdayaw ken ka, bayat iti panagkankantami, bayat iti panagdingeg mi kadagiti sasaom. Adu iti dawaten mi, adu iti pagyamanan mi, ket sikalaing Apo ti makaammo no anya iti adda iti uneg ti puso ken panunot mi. Dagito iti pagyamanan mi, tinagan ni Jesus nga apo ken manubot mi. Amen. Tengem o Apo, tengem dawat mi, ipangag mo kadi, araraw mi. Ipudno tayo nga rod, dagiti biddut tayo. Masansan, agapu iti buteng, agulimek, ken agkedked tayo. Nupay kasta, sika o Apo, tikamang ken pigsami. Sisasagana at tumulong iti nariribok at tiyempo. Pakawanen na kami o Apo, kadigiti panawen, nga agliway kami, amang idaulo iti arban mo. Pabilgen na kami, tapno maipatungpal mi dagiti akem, ama ipabaklay kada kami, kadagiti mapasungad nga aldaw. Kakabsat ken Kristo, maawis dagiti kabailan na ngagparintumeng, tapno idatag tayo dagiti bibiyag tayo ken Kristo, intay panang dawat ti pamakawan na kadagiti amin nga nagkurkurangan tayo, bayat tinatal na atukar ti organo. Agkararag tayo, managparabor ken man nakabalin amin a Dios, aklonin mi ang nagkalkalautang kami. Nagtalikodan mi dagiti bilbilin mo. Niliway mi uray dagiti kabasitan kadagitoy. Saan mi nga impangag ti mensahe kadagiti profetam. Pakawanen na kami, dalusan na kami, ken bedbedam kuma dagiti sugat mi. Pakawanen na kami kadagiti basol, anaaramid mi, ken kadagiti banag arumbeng nga aramiden mi. Ngem saan mi ida nga inaramid. Amen. Amen. Mangekuta timek, siya awagan na, tapno ti darang agdet, siya dalusan na. Umayaken ka, umaya ka po, ugasan ti daram ugbog ti Kalbaryo. Watekman dagiti ushers, iti panakornong dagiti sagot, nga agpaay iti panakamenterar iti iglesia.
Naimbag nga agsapat tayo amin kakabsat. Good morning. Padayawan tayo, ken nagyaman tayo, ken apo iti daytoy nga naisang sangayan nga aldaw nga inaramid na kas Ilocano service ti intay panangrambak iti may kaupat apulo ket walo nga tawen kas pan nakabuangay iti Timpuyog Fellowship International. Ket tata iti anniversary Sunday tayo. Ket idi Domingo, gyaman na iti presensya yo, iti pre-anniversary tayo, ket speaker tayo, ket ni ex-governor Grace Padaka. Ket agyaman tayo, iti presensya namet, ken kas tunggal may sa kanya tayo nga nakipaset iti daytoy nga aramid. Kakabsat ken Kristo, agyaman tayo iti daytoy nga aldaw, ket bigbigin tayo ti kaadda, ti tunggal may sa kanya tayo. Agyaman tayo ti presensya, ti panagsubli manen ni Kuya Jun. Ayan, Kuya Jun. Agyaman tayo, kidawig man tumakder ni Kuya, tanong mo na. Ayan, agyaman tayo. Si Mangpet ni Kuya Junin, manipod ti trabaho na, kas may isang kapitan ti barko jay abroad, kaya agyaman tayo. Ken kastamat ati kagapgapo naman, iti Amerika, Amerika, ken ijay Canada, ni Ate Remy Pablo. Ayan na ni Ate Remin. Ayan. Yun, sangsangpit naman, nga nagbakasyon. Ayan, nagyaman tayo, ti presensya na. Ken kastamet, nga agyaman tayo, ken Franz Candor, ken Altea Tariga, from Villa Santiago, UMC, Aglipay, Quirino. Ayan. Kidawit man pa nagtakdiryo, kakapsat. Ayan. Ayun, nagyamang kami ading ti kaadayo dito Ilocano service. Ken dapat nagiti bisita tayo, kakabsat. Ken bigbigyan tayo mat ti kaadda ni Pastor Franklin Larida. Ayan, Pastor, nagyamang kami una iti kaadayo. Ken nagiti daduma pay. Ken kastamet iti supervising prof nagiti Harris student tayo. Ayan, nagdamatata ni Ate Reverend D.S. Christine Carnate Atrero. Ayan, nagyaman tayo kastamet nagiti anak na ken nagiti kakadwana, gyaman kami. Ket nairanamit niya nga anniversary ket maragsakan tayo nga dagiti pada tayo nga Ilocano nga trabaho kas may isang kadagiti institusyon tayo kas pangarigan ko ti Harris ken daduma pay nga institusyon tayo kas may isang Metodista. Ken bigbigan tayo met ti pamilya ti mensahero tayo ni Ate Nadine. Ayan, tumakdir ka man te tapno makita da ka dagiti dagiti makamamo ken ni Ate Nadine ket na minsan nga paset ditoy Central. Ayan. Ket madamdaman to nga iyam amon ay yung mensahero tayo. Bahala ni kan. Ken kastamet ti balasang da. Sigon kanyada nga basit pa isunad to idi addad to ngem tatang ke agubobran. Ayan ni Rafa. Ayan, nagyamang tayo ka nga ading para makita nila si Rafa, yung tatakbo-takbo noon dito sa Central UMC. Ayan. Kaya kararag tayo nga makadwa tayo pa may isang anak damat nga ijay schooling, ijay tagig, kata makadwa tayo ti daytoy nga kanito. Kaya tagyaman tayo ti presensya na, ket isuda ket nagapuda pa ijay Solano, Nueva Vizcaya, ket agtultuloy nga agyaman tayo, uray pay adayo, ti naggapuan da ket gapu ti ragsak damet iliw da nga makita dagiti na minsan nga pinagserbian da kas ti Ilocano service ken ti kabuklan ti Central UMC agyaman tayo iti daytoy nga kanito. Kakabsat kablaawan tayo mamet dagiti kakabsat tayo nga agkasangay iti daytoy nga lawas birthday ni Ate Celia Taganas tatta nga aldaw kakabsat. Isu nga
No mapansin nyo kakabsat, impasarami pa lang ati Luna Street. Birthday na. Isungahan kayo agaw awid, madamdama. Taada ada papaskin na kakabsat. Oo. Kasabay iti timpuyog anniversary tayo. Ket kedawik man nga hangkay kumagaw awid, sangsang kamay sa tayo ito nga Luncheon Fellowship dito'y Garcia Hall, dito'y Madamdama. Ken kastamet ni Enzo Simon Balacqua. Diyan ka mo, nadadti ni Sir. Ayun, nandun. Ayun, nandito si Kuya Erning. Enzo, ayan, inihiling ko lang tumayo si Enzo. Ayan, happy birthday. Tapos si Erin Chloe Gabriel. At ganun din si Ate Jenny V. Talud. Ayan, wala pa sila Ate Gay. Kaya gyaman tayo, kablaawan tayo isuda, ti panagkasangay da, iti daytoy nga lawas. Ken kastamit nga makipag-Greek na tayo ti ipapanaw ni Tatay Jacinto de Guzman wenno ni Kuya June de Guzman. Ket so naket pimusayen ket nakamansayag ti bangkay na ijay Bacoor ket napang kami idi naminsan nga rabii ket into no Monday night ti last night na ket no dati kayat na makisabay ket apan tayo mang serbisyo ti maudi nga rabiida ijay Bacoor ket ti punpun na into ni Tuesday ijay met lang Bacoor kakabsat so dagiti makamam mo kini Kuya June ken kastamet nga tultuloy tayo nga ikarkararagmat ati panaglaing ni Ati Chit ayan ni Ati Chit ni Nanay Anita ni Kuya Ben Agustin nga aging ganat ket agdama nga dapay lang ijay veterans. Ken kastamet kina Ate Melody Ramirez, ijay anak ni Ate Luz Ramirez ket naoperahan met ijay Mary Johnston ket adapay lang ijay. Sino pa'y nagiti agkasangay tatangalawas na kakabsat? At ayan, ni Nanay, welcome back. Gyaman tayo, kadwa tayo ni Nanay, nagtutungtungan lang idi kalman. Yan, ni Nanay Virgie, ket makipag-Greek na tayo ti papanaw nila kay na, di napalabas nga lawas. Ket ti pupusay ni Father, ket iso nga nag-awid di Biskaya, di Biskaya, idi kalman. Ken kadwa na mo ti apo ko na from Kasibu, ayan, nagyamang kami ti kaadayo iti daytoy nga kanito. Iso nga maawis kayo kakabsat madamdama hangkay kumaagaw-awid makipaset kayo iti Luncheon Fellowship tayo kalpasan ti service tayo from 11 hanggang siguro malpas hanggang 1 o'clock. So the basit program tayo ijay ket sapay la kumata makipaset tayo iti daytoy nga aramid. Ken dagiti agtutubo adamit maaramid nga youth service no dagiti agtutubo toy agaw-awis dagiti agtutubo tayo ijay iti student center para iti worship service dagiti agtutubo tayo iti daytoy nga kanito. Dagiti laing kakabsat ket agtultuloy nga agdayaw ken nagyaman tayo ti intay panangrambak iti may ka 48 apan nakabuangay iti Timpuyog Fellowship International. Iti epistola tayo ket maadaw iti surat ni Apostol Pablo kadagiti taga Roma iti may kalima nga kapitulo iti versikulo 12 agingga iti 19 nga kasto iti kunana. Babaen iti maysa a tao imay ti basol ditoy lubong ket babaen ti basol imay met ti ipapatay. Iti kasta nagsaknap ti ipapatay iti entero asang katuan. Agsipod ta nagbasol amin at tao. Addan ti basol ditoy lubong sakbay ana ipaulog ti linteg. Ngemno awan linteg awan ti maibilang a basol. Nupay kasta manipod iti tiyempo ni Adan agingga iti tiyempo ni Moses
nagturay ni patay kadagiti amin at tao. Uray pay no tibasol da, saan akas itibasol ni Adan, idi nagsalungasing itibilin ti Diyos. Ni Adan tiladawan ti tao nga umayto, ngem aggidyat dagitoy adwa. Tatidi mabayadan asagot ti Diyos, saan akas itibasol ni Adan. Agpayso anatay ti adu at tao gapu itibasol ni Adan. Ngem nawadwadwad nga adayo ti parabor ti Diyos. Kastamet ti sagot na iti adu at tao, babaen iti parabor ti maysa a tao nga isu ni Kristo, ni Hesu Kristo. Maigidyat ti sagot ti Diyos iti basol ti maysa a tao. Kalpasan ti panakaaramid ti maysa a basol, na ikeddeng ti sentensya, nakabasol. Ngem kalpasan ti panakaaramid ti adu a basol, umay ti di kaikarian asagot, ket maikeddeng ti sentensya awan ti basol na. Agpayso agapu iti basol ti maysa a tao, nagturay ni patay, ngem adadda pay agapu iti inaramid ni Hesu Kristo, agturay iti biag dagiti amin nga umawat iti nawadwad a parabor ken sagot ti kinalinteg. Ngarud kas iti panakadusa ti sangkatuan gapu iti basol ti maysa a tao, kastamet ti panakapakawan ken panakaited iti biag kadagiti amin a tao gapu iti nalinteg nga aramid. Kas iti panagbalin a managbasol ti sangkatauan gapu iti panagsukir ti maysa a tao, kastantumet ti panakapalinteg dagiti tattao, iti imatang ti Diyos gapu iti panagtulnog ti maysa a tao. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal maysa kada tayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Mateo, ti may kapat nga kapitulo, bersikulo umuna aging ganat sangapulo ket maysa ket kastoy ti mabasa tayo. Ti Espiritu inturong na ni Jesus ijaylet ang tapno sulisugin ti Diablo. Kalpasan ti upat apulo nga aldaw ken rabii saan na apandangan nabisinan ni Jesus. Immasideg ken kuana ti Diablo ket kinunana, no sika ti anak ti Dios, pagbalinem at tinapay dagitoy abato. Ngem insungbat ni Jesus, kuna tinasantuan a surat saan laing at tinapay ti pagbiag ti tao, no di ket pay iti tunggal balikas nga aggapu iti Dios. Ti Diablo inturong na ni Jesus iti nasantuan a syudad ket impan na iti kangatuan a paset ti templo. Sana kinuna, no sika ti anak ti Dios, tumpuak ka man agsipod takuna tinasantuan a surat, bilinen to ti Dios dagiti angheles na a mga iwaan ken ka tapayaen na kanto tapno uray dagiti sakam saan a madunor iti bato. Ngem insungbat ni Jesus, kinunamit tinasantuan a surat, di mo sulisugin iti Apo a Dios mo. Impan ti Diablo iti nakatngato pay abantay ket impakita na kenkwana dagiti amin a pagarian ditoy lubong agraman ti dayag na. Ited ko ken ka amin dagitoy kinuna ti Diablo, no agparintumeng ken agdaydayaw ka kanyak. Insungbat ni Jesus, pumanaw ka Satanas, kuna tinasantuan a surat, agdaydayaw ka iti Apo a Dios mo ket isulaing ti pagserbyam. Iti kasta pimanaw ti Diablo, dimteng dagiti angheles ket nagserbida ken ni Jesus. Dios ti mangbendisyon ti tunggal maysa ti panakaibasa ken panakadingeg tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Tuy saom silaw agiti saka ken lawag ti pagnaa. Ti saom silaw dagiti saka ken lawag ti pagnaa. Amen.
Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Maragsakan naklaunay nga mangpatakder ko naklatan ta amamu tayo metten iti mensahero tayo iti daytoy nga panang celebrar tayo iti 48th founding anniversary iti Timpuyog. Ta isuna ket nagbalin tayo nga pastor ditoy Ilocano congregation idi 2009 aging gana 2012. Ket pagyamanan tayo launay nga napatgan na iti imbitasyon tayo nga isuna ti agbalin nga mensahero tayo. Ta ititing nga iti sobrang busy nga schedule na itatan, gaputa isuna iti incumbent, newly appointed nga president iti Aldersgate College, ijay Solano, Nueva Vizcaya. Ket maragsakan tayo launay nga adada kadwa na iti pamilyana ni Manang Nadine, iting ingutan na nga better half na Manang Nadine. Namiss natin si Manang Nadine at ang kanilang pangalawang anak na si Rafa. Ang panganay na si Jaira, hopefully mamaya makahabol, pero ang bunso si Yeshua, ket madama iti review na, uray no kayat na kumamit ti makilangin-langin kada tayo tatanga Domingo. Ket san ko nga roden nga pagbayagan kakabsat, maragsakan aklaunay nga mangpatakder, iti mensahero tayo ni Reverend Dr. Eduardo Copliting Jr. Kablawang kayo amin kakabsat, iti naragsak nga bigat tayo, ken panangrambak iti may ka-4 ket 8 nga anibersaryo iti Timpuyog. Agyaman ti kinembag ni Pastor Genesis, ti pastor nga enkargado iti Ilocano Congregation, ni Fiscal Des, iti awis tapno maminsan pa'y makapasyarak manen kada kayo. Manipod iti sumagmamano nga tawen nga saan ko nga panakapasyar iti daytoy napintas nga sanktuaryo tayo nga nekkan tayo matigundaway nga nagserbi iti sumagmamano nga gundaway. Maragsakan nak makakita kini Dr. Dominador and Ma'am Levi Raquel. At da kayo apo gianak ti kadayo. Ken siyempre daan ti Ching ken da dumapay nga kamkameng at da kadatayo ni Judge Larida. Pastor Frank Larida, agyaman tayo ti kaadada dito. Ni Kuya Paul, ingkara tata, hanggang ngayon na Kuya Paul. Of course, Dr. Christine Carnate Atrero, dati nga kadwa nga gisursuro jay Wesley Divinity School, tataket agdamang registrar iti Harris Memorial College. Kuya Ed, Hindi mo maintindihan yung aking sasabihin ngayon. Nandyan si Dr. Carnate Atrero, siyang magta-translate. Kapangpangan na Tagalog kasi si Kuya Ed. Nagpintas di kan tayo, choir, lalo na DJ translation ti dakilang katapatan. Naglalaing kayo nga talaga, muyo, dayta nga kanta, iso ti ng born again kanyak, ng balbaliw kanyak, dakilang katapatan. Iti security guard da kiji Iblan Christian College, da kayo nga taga jay Isabela Apo, ta dakkel ti kinaluko tayo nga rudmat ide, anda tayo nga pagadalen. Naidistino kiji Iblan Christian College, ka security guard. Ket iti may nga parbangon, day nga kanta. Tinangag ko nga ipakpakanta ni Pastor Ephraim Ramos, da J. America Tata. Agkaruba kami iti kwarto, dingding lang ang pagitan. Kat nagsangsangitak, iti DJ nga parbangon, naglipas ti panagjutik. Kat agapan alas 8 iti bigat, kalpasan nga makarbuatak, nagdiretso ako ni J. Opisina ti Direktor, iti Christian Education, iti Iblan Christian College, kat kunakit day di Pastor Gutierrez, agpasturak. Ang nga mamati. Ansa nga napintas tiriing mo barok, kuna na magkanyak. Ingara tatakot, nagtultuloy tayo mga nagserbi, kini Apo Diyos. Napintas da iti tema tayo,
agidaulo nga sikikired, lead courageously. Dahito iti tema iti General Conference, dahito iti tema ti intero nga Metodista iti sangalubungan, ken uray pa iti Regional Conference tayo, haanan nga Philippine Central Conference, ti awag tatan, Philippine Regional Conference. Ti panagidaulo kakabsat ket dakkel nga responsibilidad, nadagsen nga obligasyon, napintas nga denggen, napintas nga maited, ngem into no addakan iti DJ nga sitwasyon, mariknamon ti kadagsen, ti obligasyon. Idi ma-elect kak nga may kupat nga presidente ti Aldersgate College, dua nga bulan nga saan nga nag-sink in kanyak dayjay. Ngem idi mangrugin nga makitak ti kadakkel dagiti karit, ket sadyay kumeten nga marikna iti kadagsen dagiti abagak, ket adagundaway na nga uray titinga ti rabii parbangon agriingak ket agmalmal lang nga taak, maawatan niyo agmalmal lang nga ta. Agreflekak. No anya dagiti masapul nga aramiden tapno masangaw dagiti adu nga pakasiknan ti panagpagadalan ka dagiti nga panawon. Adu ti karit nga masapul nga sangwen dagiti pagadalan tapno ag-survive da. Tapno ti kasta ket agduras da. Ket makapagtuloy da iti panangaramid da kadagiti misyon. Kasta met iglesia tayo tataapo, nagadu dagiti karit nga masapul nga si kaswen, ket masapul tayo iti naannad, nasirib, nga panangidaulo. Hanlang nga kini pastor, datayo amin na Kristiyano. Datayo ti mawawagan nga papadi. Ije nasantuan nga surat, priesthood of believers. Ket adda amin pagrebengan tayo iti panagidaulo. Tapno ti kasta ket iti pagayatan ni Apo Diyos, iso ti agari. Nangruna kadagito nga panawon. Adda karit, ana dumaduma nga masapul nga si kaswen tayo. Umuna, ti karit iti makunkunat at nga fake news. Amuyo, nagado ti maya awanan, tatan, gapo kadagiti fake news. Hanagpaypayso nga balita. Nya ti balita ti Ilocanon. Damag. Kat datayumat amin, agbasbasa tayo ti Facebook, agbuybuya tayo ti YouTube, TikTok. Ket no dadduma, mayaw awan tayo, ipagarup tayong agpaypayso, di jay mabasbasa tayo, agpaypayso, di makitkita tayo, agpaypayso, di buybuyaan tayo. Ngem inararamid dalaeng gayam, apang lilaw kada tayo, gaputa dadduma, personal, na politikaan, nga rason no apay nga aramidan dagitoy nga klase dagiti damdamag. Ket kimmaro daytoyen gapo iti panagrakurak ti kungkunatayo nga artificial intelligence. Ipagarup mo isuna di agsasao di tao nga ammo tayo, taboses namet, rupa namet, ngem haan gayam. Gapo na nga bilbilinak dagiti pamilyak. No ada tumawag kada kayo, uray kabusboses ko. Kit ibagada nga na adak di ospital, ket masapul dati kastoy, saan kayo nga dagos nga mamati. Masapul nga ikonfirmayo kanyak, tawagan dak, wano tawagan nyo, di opisina nga pagnanaidak paggigyanak. Takabailandan nga aramidan amin dagitoy tapno makaluko da iti tao. Ket no saan tayo anaanad, saan tayo nga anagan nga naimbag dagitoy nga paspasamak, saan tayo nga nasirib, ken nakirad. May sa tayo mat kadagiti tattao nga mayaowan. Ket mapukaw tayo, iti umno nga dalan. Iti pagayatan ni Apo Diyos. At dapay dagiti karit may panggap iti kasasaad iti ekonomiya tayo tatta. Rumigat iti panagbiag, agsipod ta
ngumato iti presyo dagiti magatgatang ken uray pay kadagiti basic commodities, basic goods nga masapul tayo. Ket nang nangro na kadagiti nga panahon nagsipod tamo tayo met ti kasasad ti Pilipinas. Dahiti korupsyon. Isu nga naipablaak manipod iti panagdiskurso ti presidente iti panawon iti sona na ingana kadagito nga panawon nagbalinan nga dakkel nga al-alya iti Pilipinas. Ket rumigat iti kasasaad tayo. Ket no saan tayo nga nasirib, saan tayo nga nakirad, saan tayo nga naanad, kumaro ti kinarigat, amarikrik na ti sagtunggal maysa, kada tayo. At dadamat dagiti karit may panggap ti panagbalbalyo ti moralidad, iti sangalubungan. Dagiti may parit idi, akseptaren damatatan. Dagiti saan nga may kumbini kadagiti pamati ken kultura tayo idi, kadagiti nga panawang ket mabalindan. Dagiti may bilang abasol idun unana nga aldaw inutan nga agbalin nga normal. Iti biyag ti sangalubungan. Ket no saan tayo nga nasirib, saan tayo nga nabilag, saan tayo nga nakired, mapukaw tayo. Ti makunkuna nga dalan, ti biyag nga may kombini, iti pagayatan ni Apo Diyos, kasarsaritaan, tinasantuan nga surat. At dadapay dagiti karit may panggap iti panagpadakkel kadagiti an anak. Na iduma ti wagas ti panagpadakkel kadagiti nga panawunan. Idi panawon tayo, tanataengan nakmeten. Kada kami nga nataengan ditoy, may sala nga sinyas dagiti naganak, may sala nga kita dagiti naganak. Ammo mo na niya taramidem. Nang runa no ada bisita ket handa kayat nga pasali-sali ka sadyay. Ke no kinidayan na ka wenno kinusilapan na ka basit dagiti naganak mo, ay ka mapangkan. Aglembang iji kwarto hanggang nga pumampanaw ijay. Ngem tatan kusilapam di anak mo ke kusilapan na kamay. Saanan nga naganak di mangisuro kadagiti anak dat nga panawunan. Di mangisursuro kadagiti naganak ket dagiti anak. Mabanseryo di jay no anya ti kayat ti anak sumursurat dagiti naganak. No anya dagiti naganak saanan nga sumurot dagiti anak. Anya nga iti nagbalbalinanan ti kasasaad ti panagdisiplina tayo. Datayo meten ti ipulong da kadagiti pulis. Datayo meten ti aglabsing no mang disiplina tayo. Kadagiti ubing. Dakkel nga karit dayta apo. Agsipod ta masakbayan dagiti an anak. Ket addada kadagiti ima tayo. Addada kadagiti panangiturong ken panangidalan kada tayo. Ngem no saan tayo nga nasirib? Saan tayo nga naanad? Saan tayo nga nalaing? Saan tayo nga nakirad? Mapukaw tayo tinapinta sa masakbayan. Dagiti an anak tayo. At dapay dagiti karit may panggap iti panagmisyon ti iglesia. Idi unana sa bali ti wagas ti panagmisyon. Kadagiti nga panawanan sa balin ti wagas metten ti panagmisyon. Idi ket agbalay-balay dagiti pastor. Tataanan ke tatakasaanan. Iti Manila ken nagrigat agbalay-balay ta DJ duang aldaw la may duang nga balay laeng Pastor Genesis agmalmalem dayjayan. Kaya gapot ti traffic ano. Ken masapong nagpakada ka pay. Narwa ka nagpaspasor di probinsya ke han nga DJ mismo nga ruangan ti pagnaak nagpasyara kadagiti kamkamang di probinsya di nagpaspastorak sadyay. Di ruangan ti kusina ti pagnaak. Panakaglukat ti kaldero. Ken ba nga magipanganak. Ngem dito iham mo basta-basta dito Manila ti mapan ka bigla mapan pasyaran di membro. Ano mabalin? Agpakada ka. Tamalaksid nga busy met ti panagbiagda kayat damot nga may sagana di pagtaengan nga mangawat ken ka.
Ken malaksid iti dayjay. Adon dagiti kabarbaro nga wagas nga napartuat. Tapno ti kastaket agtuloy ti misyon uray pay no saan na makadanon ti pastor kadagiti pagtaengan. Addan dagiti makunkuna nga teknolohiya. Nag-adapta tay Tagalog service iti ngato ket nagtugtugawak dingdenggag ni Pastor Bautista ti panagsersermon na nabinsir ko nagpipintas dagiti equipment niyo kakabsat ti technology yo. Diyan ka man naka-internet, naka-online tayo tatapos, sir? Naka-online. Dagiti kakabsat nga, dagayam camera dita ni. Iti online, kagyaman kami tamadanon da kayo. Masapol nga, aramatan tayo amin dagitoy. Teknolohiya. Digitalization. Automation. Tapno makatulong iti misyon. Iti iglesia tayo. Ket dumurdur aspay. Iti aramid tayo. The church should continue to evolve in order to become responsive, relevant, and effective. Kadagito nga panawan. Tano saan nga ag-evolve iti iglesia iti wagas ni panagmisyon. Ay main inot nga maibus tayo, apo. Saan tayo nga makapag kahit kung sawan, saan tayong madanon ti wagas iti panawen tapno ti kastaket maalukoy tayo dagiti agtutubo at tumipon ken nagtultuloy makadwa tayo iti panagdaydayaw. Ti iglesia masapul nga saan nakan kanayon nga Gloria Patri latta. No kasano idi ugma, kasta nga agnanayon. Dati ni Judge Larida, ni Ate Chit. Ay, ni Mother. Yeah, how are you, Mother? The hospital? Kamkamang iti Philippine Christian University ni Judge, nagadot innovation datat sadyay, sumuti kayat mi nga aramida ni Jay Aldersgate College. Amuyo adu dagiti natay nga iglesia iti panahon ti pandemic, agsipod ta saan da nga innovative, saan da nga resourceful, they did not able to respond to the needs of the time. Adu dagiti pagadalan nga nagsera, agsipod ta kasi matlaeng, handa nga innovative, handa nga resourceful, they are not responsive. And so they are not effective and no longer relevant. Kadiji ti pakasikurak tatta kakabsat, kas president ti Aldersgate College. Aldersgate College is a growing college of the United Methodist Church. Kadagiti nga panahon na danasurok nga duwagasot nga empleyado tayo, kat agarop upat nga ribo nga estudyante. Ket kas pangulo iti kolehyo, makitkitak nga no saan tayo nga agresibo iti panagbalbaliw ti wagas iti maton iti pagadalan umadudag iti eskwela nga dumakkel ken kaslada agtubong nga uong ti kaaduda ket saan tayo mabalin ti makipagkumpit kadakwada no awan iti barbaro nga klase iti wagas ti panagisuro nga mabalin tayo nga aramiden no parpareho tayo amin ay kasilatan ngem no kayat mo ti dumakkel there should always be something new. Adakan kanayon ko mga baro nga mabalin tayo nga offer relevant ti panagdakkel iti pagadalan. Maragsakan na nga magipakamo kada kayo rebasit ti kolehyo tayo di Aldersgate College. It is the only institution in Cagayan Valley that is being certified by ISO, the new ISO certification. Nabak tayo dagiti dadakkel nga university sadyay. And only one of the few college and university nga nakala ti certification ti Philippine Quality Assurance, PQA. Narigat nga lain di jay.
Madama pa lang ti PCU nga mga alaala di ISO da, na muna kami. Awan pa'y PQA yo, imuna kami. And, to tell you, we are also in the world ranking. Nakaala kami ti certification ni World University Ranking. Awan matla ti PCU ti kastana. Ngam amo kap-applyan nyo tatan. So nga, study kong kunanan ni Pastor Genesis that time. Bumasit itong mag-eskwela dito yung Manilan. Nalalaing kan dadakulan dagiti pagadalan di probinsya. Iso nga bumasit mat dagiti kamkamang tayo dito yan ata kaduan na kamkamang ti Ilocano ka transient. Siguro kagudwa dito yung bisita. Nakaslakan nyami. Kamalaksid pa iti day jay, kaduan na nga tattao kot umadayo ti pagtaangan da, handa kayatin ti makilitlet dito yung Manila. Mapandan ijay Bulacan, ijay Rizal, ijay Laguna, Cavite. Gapot rumigat mati panagdalyasat dangomay dito, adan barbarong iglesia sadyay, as asideg nga Methodista sadyay, ijay dan. Kanya nga ruti aramidon tayo Central Church nga pagpapanawan dan. Kisot gapo na nga masapol nga resourceful tayo, innovative tayo, iti panagmisyon tayo, tapno saan nga makarasan, daytoy bigbigbigan tayo nga iglesia te Central Church. Online is good. Pero hantay ko mga ditalaeng. No kaya't yung mapadakkel ti offering yo, masapol nga automation kayo. Use the e-banking resources. QR code kayo. Tapno dagiti saanan nga gigigam ti kas. Taaduda dagiti tattao nga gihan nagigigam ti kasan. Card lang ti igamanda, picturan da lang, iskat iti cellphone da, sumrekan di offering da, iji bangko ti Central Church. Uray pa da di abroad. Dagiti kamkameng tayo, makaitud da ti offering. Iti iglesia tayo. Tanig, dengdengag damot tatta, ngam di damat ag-offering madamdama. Katap na makapag-offering da, batap, masapang mo sa rin tayo, dagiti e-banking resources. Digital tayo tatan. Automation tayo tatan. We need to innovate. We need to be resourceful and use all these resources for the benefits of the church. Tapno dumakkel iti iglesia tayo. Saan lang nga data? Masapul mat nga papigsaan tayo ti branding kan marketing ti iglesia tayo. Anya klase ti brand nga masapul nga ipakita tayo. Kasano tayo nga ag-market tapno ti customer, ti community. Ket padasen damat ti sumrag ket agbalindan to nakamkamang. Makin-innagaw tayo ti membro tatan kakabsat. Ket no nakapoy ti branding ken marketing ti iglesia tayo, ay ket talagamat nga kumapoy, uray pay ti panagduras. Dagiti kamkameng tayo. Anya klase ti brand ti kayat nga ipakita. Anya nga wagas ti marketing ti mabalin tayo nga aramidan. Tapno ti kastaket agtultuloy ti panagdakkel iti iglesia tayo. Adupay dagiti agdama ken masakbayan akarit kakabsat. Amasapol tayo nga sangwen. Ngem iti likudan dagiti akarit laglagipon tayo ti bilin ti Dios. Kini Josue, ako na pakirdem ti pakinakam mo, di ka agbuteng wenno maupay, tasyak ti Apo a Dios mo, adda aktulat taken ka sa dinuman ti papanam. Santay ko mga maupay kakabsat. Pakirdem tayo kano ti pakinakam tayo. Kaya agtitinulong tayo, agtitimpuyog tayo kakabsat. Amo yung nagrigat agawis, ti may nga kararuang agbali na kamkamang ti iglesia tayo. Kat ure kasanumat iti kinagagat ti pastor, kandagiti leaders nga layko, nga agawis ti umay kamkamang iti iglesia tayo, no adda may nga kamkamang, duwawo no talo nga agbugaw mat. Ay, awan ahante nga dumakkel, adda may nga membro kidi nga, di may kalima nga tugaw, iso nga talaga ti tugaw na. At da barbaro nga imay na awis mi piman, manu nga nga bulbulan nga inkarkararagam mi, imay, tirigat na mat, ti pay natugawan na, di tugaw nga ada akin titulo.
Idi ada nagtugaw di tugaw na pinapanaw na. Tugaw ko dayta, tugaw ko dayta. Tugaw ko dayta. Ayhan nga nagsubsublin piman. Oran niya ti awis min, wanan nga nagsubsublin. Titulado magam ti tugtugaw ijay kapilyayo pastor. Kuna na magkanyak, wanan na. So ngagtitinulong tayo. Umuna, magnatayo asikikired. Dahil ti bilin, noswe, pakirdem ti pakinakam mo. Magnatayo nga si tutured, itilikudan ti panagaripa pa. Idi ni Oswe nakarik na ti danag. Idi ited ti Diyos kenkwa na ti responsibilidad nga mga mangidalan. Kadagiti Israelita, tapno madanon da diyeng kari ni Apo Diyos kadakwada nga daga. Tanatayan ni Moises. Isunan ti si Maruno nga leader. Ngam ada pa nagdanag kinkuana. Amuna no kasano nga kinarigat ti kinasulpeng kin kinatangken ti ulo dagiti Israelita. Madamdama kunada suruton da ni Apo Dios madamdama paliwawang damanen. Kasabagay kastamot ti adu nga Kristiyano aya. Sala sa init, sala sa lamig. Ken malaksi diti dayjay amuna dijay rigat ti dalya sa aten da. Agsipod ta adu dagiti kalaban da kadagiti pagnaanda nga lugar. Ken may katalo na amuan na nga dagiti tattao nga madanon da ijay papanandang ang kari ni Apo Dios higante. Kaya kasano da nga labanan nga dagiti nagdatakkel nga tattao. Higante nga tattao. Adda pa nagari papana. Adda pa nagdanag na. Ngem anya ti kunan ni Apo Dios kinkwana pakerdem tapakinakem mo. Ket nanyaman dagiti karkarit ti panagbiag. Isu nga sangwan tayo tata. Dahil timot lang ti bilin ni Apo Diyos kada tayo. Pakirdem ta pakinagam mo. Uray pa dagiti problema. Amarikrik na tayo tata. Uray pa dagiti pagkurangan amarikrik na tayo tata. Uray pa iti karit iti panagmisyon ti iglesia tayo. Agsipod ta sabsabalin ti panawan. Dahil timot lang ti bilin ni Apo Diyos kada tayo. Magna kayo asikikired. Pakirdem ta pakinagam mo. May kadua. Ako na second, agtalged ka iti presensya ti Diyos. Anya ti kunana, adda aklataken ka iti sa dinuman apapanam. Saan ka nga, baybayan kunana ni Apo Diyos. Kadwa ka. Malaksid nga pakirdem ti pakinakam mo, kadwa ka. Agtalged ka kanyak, agtalged ka iti karik, ken ka. Saan ka nga rod ko mga mabutang? Medyo nakabutbutang tata, iti klase ti panawon tayo, no daduma ka, busalandan dagiti ngiwat tayo. Nang runa no agsauka iti may kontra, kadagiti mapaspasamak, iti aglawlaw. No highly political ka, medyo delikado ka. Ngayon no saan kamot nga agturad, di kesera-sera. Whatever will be, tibiyag tayo. Ket asinungay ti adaturad na ngagsao, ti iglesia. Dagiti Kristiyano, agsipod tamo tayo no anya itipudno. Ngem kabayatan ti panangaramid tayo daytoy, ket no dumteng kadatay ti panagari papaken buteng, laglagi pen tayo ni sao ni Apo Dios, agdaaklataking ka. Basta ti aramidan tayo, may kumbini kadagiti sasauna. May yataday kadagiti bilbilin na. Ket may katalo ko na agkamatalag kayo kadagiti sasaunas. Third slide please. Agkamatalag kayo kadagiti sasauna. Kung na pakirdem ti pakinakam mo, di kagbuteng wano maupay, tasyak ti Apo a Diyos mo at daak tulataken ka. Tasyak! I am who I am. Nagpindas nga balikas dayjay. Iji Exodus. Siyak ti siyak. Ket no bigbigin nyo nga siyak ti Diyos, ket no bigbigin nyo nga siyak ti man nakabalin nga Diyos, agkamatelek kayo nga rod kanyak. Agtulnog kayo nga rod ti pagayatak. Agkamatelek tayo nga rod iti sao ni Apo Diyos. Ta isulaeng iti pundasyon
ken bilag tayo nga agtultuloy amagna, ken agaramid kadagiti pagayatan na. Saan ko nga amono anyada dagiti agdama akarit, tibiyagyo kakabsat. Datayo amin at dada pagdaldalanan tayo nga problema, at dada karit. Nang runa no, dahito kat may panggapan kadagiti pamilya tayo, kadagiti anak tayo, diyak amo dagito kakabsat. Ngayon may salang tibilin ni Apo Diyos kini Josue, ken bilin namat lang kada tayo, pakirdem ta pakinakam mo. Agtalgad tayo ti sa una, agsipod ta ti karina, at daak tulat takan kanayon ken ka. Agkamatalik tayo, kini Apo Diyos, tayo tumulong kada tayo, kadagiti problema tayo. Hangkumat amo no, anyada dagiti challenges ti Central United Methodist Church tata, nang nangrunay ti Ilocano Congregation. Ngami sumatlaang ti bilin ni Apo Diyos. Bilin na kini Josue, bilin namat lang kada tayo. Pakirden tayo, ti pakinakam tayo, di tayo agbuteng ken maupay, tani Apo Diyos kadwa tayo, iti misyon, ken aramid, iti iglesia tayo. Kakabsat, mapabilag tayo kumangarod, amin, kadagitoy nga kari, ken sasao ti Diyos, nang nangruna kadagitoy nga panawen. Agtultuloy tayo nga rod, itin tayo panagsango iti biyag, panangidaulo ken panagserbi, mayago sa iti pagayatan kan sasao ni Apo Diyos. Agsipud da kadwa tayo ti Diyos kasing karina kada tayo. Kablawang kayo amin kakabsat. Iti naragsak amay kaupatapulo ket 8 atawan ti panaka ipasdek ken panakarambak iti anibersaryo iti timpuyog. Ket kas timpuyog dagiti Ilocano agtitimpuyog tayo nga rod nga magna agtalged agkamatalek iti Diyos kabayatan ngayon tayo tungpalan, ken aramiden iti misyon, pagayatan na, ken uray pay dagiti obligasyon, ken responsibilidad tayo, kadagiti pagtaengan, iti tunggal maysa. Agbiag ti timpuyog, ni Apo Diyos tagbindisyon ti timpuyog, ni Apo Diyos tagbindisyon ti Ilocano Congregation, ni Apo Diyos tagbindisyon iti Central United Methodist Church, ni Apo Diyos tagbindisyon, kada tayo amin. Madaydayaw ni Apo Diyos. Giyaman kami, Reverend Ed, iti nabagas nga mensahe iti Diyos nga nagapu. Babaen ken ka. Ita iti panawen ti panagyaman ken panagidaton. Padayawam ti Apo babaen iti panagidatag mo ken kuana iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem iti kasta mapnonto dagiti kamalig mo ket aglipyas to iti arak dagiti bornay mo. Idaton tayo nga rod, dagiti apagkapullo, karkariken datdaton, apagyaman iti altar. Kastamet iti faithful stewardship pledge card, idaton iti nakaserra akahon iti sangwanan iti altar. Maawis tayo met nga mga ramat ti online banking, babayan ti bank account iti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo.
Bigbigin mi o Apo ti kinaimbag mo kadagiti bibiyag mi. Nang nangruna kas maysa nga gimong iti Ilocano service ti ingkam panang rambak iti anibersaryo ti Timpuyog Fellowship. Kas panagyaman mi, idaton mi dagitoy nga pagkapullo, panagyaman, ken duma nga sagot mi ken ka, ket mausar kadagiti na duma-duma nga aramid mo, misyon ken ministeryo, ket iparukpok mo tinananay nga bendisyon met kadagiti anak mo, tap nagtultuloy damet nga bendisyon kadagiti sabsabali. Dagitoy ti dawat mi, tinagan ni Jesus. Amen. Mamaya na lang. Umilig kay ken Jesus, soldados iti krus, wagay way ingatuyo, di ay ilusulos, manipud ken balegi, tuyuyut na magna, ket kabusor makasya ni Kristo't apuda. Bumilig kay ken Jesus, umayap trompeta, napig sa tidangadang, rumwar kayo ita, dakay at atao na in kayo sumango, natured ken napig sa makikakal kayo. Bumilig kay ken Jesus, isut pagtalkan yu, agsadag kay ken kuana, isut ipig sayum, Ebanghelyo ti legyo in kayag kararag, no umay pipegpegan, di kay tuag ama. Kararag tayo. Bayat ti panangrambak mi o Apo, ti anibersaryo ti Timpuyog, dawaten mi ti panangiwanwan mo ken parabor mo. Agtalenayad kuma iti Timpuyog Fellowship kasmang maysa amang ted tinamnama, pagkamangan ken gubwayan ti na espirituan at araon, kadagiti amin asumrek iti ruangam o Apo. Pagbalen na kanakam kas maysa agimong anatibker, babaen kadagiti sasaom, tapno mangidanon tinaimbag adamag kadagiti napukaw na dadael ken agkasapulan. Amami ikararag mi iti gimong mi, dumakdakkel kam iti pamati ken ti bilang. Mangbangon ka kadagiti baro a leader, baro nga adipen mo, amang itultuloy iti misyon mo. Agkaykaysakam iti ayat mo, natibker ti pamati ken natured ti panagserbi. Apumi, sapay kuma akanayon nga agtaeng ka kadakam. Sapay kuma tanabileg ti panaggaraw ti spiritum ti kaunggan mi. Maaramid mi kuma ti pagayatam, iti amin nga paset ti panagserbi mi ken ka. Wen Apo, gyabang kami ti panangusar mo iti anak mo, ti panangiburay na, ti naimbag nga sasaom. Ken kastamet ti gundaway nga makaduami ti sibubokel nga pamilya na agyaman kami. Katin na si tutured a panangidangulo iti institusyon nga nangikabilam ken kuana o Apo, ikam ti sireb, kired, salunat o Apo. Tapno
tina panangidangulo, o Apo, sikate agbalegi babaen ti biyag na. Agyamang kami, Apo, iti biyag na, ken kastamet ti si bubukel a pamilyana. Agyamang kami, kadigiti agkasangay, iti daytoy nga lawas. Kastamet, kadigiti nakaabot, kadigiti anibersaryo da. Tultuloy mo kadi nga bendisyonan, o Apo, kadagiti sumarunumanen nga paset ti bibiyag da, as anak mo, Apo. No kasano nga sikat nakikaadda, kadagiti naglabas, ti talged mo kumati, paay mo paay, kadagiti sumarsaruno nga tawtawen, kadagiti biyag da. Agyamang kami met, o Apo, kadagiti amin nga bisita mi, nga nakipaset, iti daytoy nga panangrambak mi, iti anibersaryo ti timpuyo. Saan laing ti uneg ti sanctuarium, kem kastamet kadigiti adda iti live streaming agyamang kami. Dumampay na dumaduma nga diso ti naggapuanda, iti intero pagilyan mi ken kastamet, iti naggapupay kadagiti balasiw tao, o Apo, agyamang kami. Tultuloy nga panakipaset da, babaen iti online live streaming ti Central UMC. Si kamet ti makikaadda, o Apo, kadigiti kakabsat mi nga da sagsagubanit da. Karkararag mi ni Eldridge, ti alisto nga panaglaing na, kastamet kini Ati Chit, kini Kuya Ben, Nanay Anita, Nanay Virgie, ken kastamet ti si Bubukel nga pamilya, ti Di Guzman, ti Pupusay ni Kuya Jun, si kakadi ti makikaadda kanyada, ket ti liwliwam, ti agtultuloy nga ipaay mo kadakwada, o Apo. Ket ipay mo, tinananay asalunat, nangagas mo, o Apo, ken babaen iti taripato, dagiti pampamilyada. Wena po, amom dagiti dawat, dagiti anak mo, o Apo, amom dagiti karkararag da, o Apo, amom dagiti sasaibek da, ngayon namnama kami, o Apo, nga inawat dan ket inpaaymon, gapo ti pamati dakeng ka, kasika ti Diyos da, nga pinagtalkanda, o Apo. Mamensan ka di manen, o Apo, pakawanen na kami, kadigiti amin nga nagkurang kami, kas pamakawami, kadigiti amin nga nagkurang kada kami, kas tamit tarami di mi, o Apo, dagiti nakabasol kada kam. Dagiti tinawat mi, tinagan ni Jesus nga manubot ken Apo mi. Amen. Amen. Umilekay ken Jesus, bakal di agbayag, itaungor ti gubat, baligin ton bigat, itinto agbalegi, maikan balangat, agtaeng tujay langit, agnanayon na biyag. Amen. Iti panagyaman tayo, kas may sa agimong, iti intay panangiselebrar, ti panakabuangay, ti timpuyog fellowship, ket ti irirwar tayo, iti uneg ti iglesia na, madaydayaw kumati Diyos, ang makaaramid na nasursurok, ngem ti dawaten wenno panunoten tayo, babaen ti panakabalin na, nga agtartrabaho kada tayo, maipay kuma, kenkwana, iti dayaw, iti iglesia, iti dayaw ni Kristo Jesus, iti amin at tiyempo ken iti agnanayon nga awan inggana, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa
awagak man, dagiti officers ti tumpuyog. Ken, kung nandyan po ang ating lay leader, si Kuya Dario Borge, please join us po. Kung nandyan din po ang ating council chairperson, si Kuya Alvio. Kaya tawagan mi pa ni Manang Nadine, kaya ni Rafa. Pastor, agyaman kami launay. Iti inaynayon nga bendisyon kada kami nga nakangyag iti mensahe, kaya na karit ti biyag nga TED mo kada kami tatang bigat. Ket awatin nyo kadi daytoy nanumo nga panagyaman ni manipod iti Ilocano Worship Service. Daytoy iti panagyaman mi kada kayo, Pastor. Thank you so much po. Okay, maawis kayo amin kakabsat, mapantayo J. Garcia Hall para iti fellowship tayo. Praise be to God.